Nyob zoo na, nyob zoo os cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Sij hawm tsis muaj ntau thiab tab sis kuv thov muab 5 nas this no coj los hais ob peb lo lus tso rau saum YouTube saum no. Lawv tias tshwj xeeb tshaj plaws thov muab xav ncaj qha mus rau uas Yeeb Tsim Lauj los yog tias Rhawv Lauj tub sab quav yeeb tub sab nyiag zaub ob txwg tub nyab na. Thiab thov caw los mloog txuas ntxiv yog tus uas mus thaij Rhawv Lauj txwg tub nyab uas kom sawv los thov nyiaj na. Kuv hais li no rau nej txhua leej txhua tus, tej zaum kuv yuav hais hum kuv tab sis yuav tsis hum nej. Ua ntej no kuv lub npe kuv hu Pov, kuv yog cov xeem Hmoob Vwj nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Tam sim no kuv ho tuaj nyob rau sab teb chaws Yiv Pooj los tias Nyab Bam, uas teb chaws uas Akiv los hais tias Japan. Ces kuv hais li no rau Yeeb Tsim Lauj, Rhawv Lauj tub sab quav yeeb, los yog hais tias xa lo lus no mus rau nws txwg tub nyab. Kuv hais li no rau neb ob tug kwv, txoj kev txom nyem yeej tsis muaj leej twg xav tau. Tsis yog hais tias neb ntshaw es neb khaws tau txoj kev txom nyem. Lwm tus cov muaj nyiaj tsis hais tias luag tsis ntshai es luag cia li tau muaj nyiaj, yuav tau mam li khwv. Nyuam qhuav sawv los ua neej, nyuam qhuav sawv los nyob, los ua txij ua nkawm, los ua ib cuab ib yig, twb tsis tau tau noj tshoob, es twb sawv los thov nyiaj lawm. Tsis tau noj tshoob es twb sawv los thov nyiaj lawm es neb lub neej tom ntej neb yuav muab xaus li cas? Kuv nug neb li no na. Neb lub neej tom ntej tseem tshuav, ziag no siv zog neb twb tsis tau muaj 20 xyoo na kuv saib na. Es tseem tshuav li luag tias 120 xyoo, es tseem tshuav 100 xyoo thiab es neb tseem yuav thov mus pes tsawg xyoo thiab los? Nyuam qhuav sawv los ua neej, yeej tsis muaj ib tug hais tias yuav sawv los es txawm yuav ci ntsa iab. Nyuam qhuav sawv los ua neej xwb ces mam pib mam muaj, qiv txais noj tag, ces yus ob niam txiv yus mam li them, mam khwv mam them los yeej tau na. Nyuam qhuav los sib yuav nag hmo xwb hnub no neb txawm siv sawv los taij nyiaj lawm. Qhov no kuv tsis pom zoo, txawm hais tias yog kuv kwv kuv tij los yog tias kuv cov uas txheeb cov ze los tias leej twg los kuv yeej tsis pom zoo na. Mas kuv hais li no rau nej, rau neb ob tug kwv los tias Yeeb Tsim Lauj los kuv ib yam nkaus. Neb txhob muab neb txiv lub koob lub npe coj mus thov nyiaj na. Txhob hais tias neb yog Yeeb Tsim tus tub tus nyab ces neb coj mus thov nyiaj, qhov no tsis yog. Ho yog yuav muab xav hais tias ib yam li Tsheej Muas hais na, kuv tsis muaj ces kuv mus thov zoo dua qhov kuv mus nyiag kuab na. Tab sis mas kuv hais tias yus tseem hluas hluas, yog yus mus thov tej zaum yuav zoo dua qhov yus mus nyiag tiag, tab sis yus yuav thov lub sij hawm twg zoo thov yus thiaj thov. Lub sij hawm zoo thov koj mus muaj koj tsev neeg muaj mob los yog tias poj niam me nyuam muaj mob nyob nram tsev rau pa lawm xwb, koj thov ces tau kawg. Yog, tab sis neb tseem qhuav ob tug nyuam qhuav los sib sau nag hmo hnub hmo, hnub no neb txawm siv sawv los thov nyiaj, qhov no kuv tsis pom zoo. Ces kuv hais tsawg tsawg li no rau neb los yog tias rau Rhawv Lauj Yeeb Tsim uas tus tub tus nyab xwb na. Ces tsoom phooj ywg sawv daws nej los saib pom kuv qhov video no no los thov sawv daws ho zam lub txim es sib cog mloog, yog tias kuv hais tsis yog no los nej sau ntawv rau hauv qab es kuv mam li uas kho kuv tus kheej los tias kuv mam li teb nej rau sawv daws na yom. Ces ua tsaug ntau ntau, kuv lub npe hu ua Pov xeem Vwj nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Ua tsaug ntau ntau na.